Thana o gherao khai phaimani. Tamno tei norok tini oro wngda hai khe kuthum laikha. Borok chini khoroksa, chini khoroksa borokno, chini khoroksa brother, bono kunu proman sara, kunu incident o bo involve kwrwi, a jaga se bono romwi tlang thangkha. Tei kwbangma borokni bumung khe borok false case swnamkha. O false case swnammano chwng jodi bo aini thwi romkha khe ma phiyoknai, chwng borok phiyogwi tlangnai. Chwng obono belaino chajakya wngo, belaino selengma singcha. Omtwi hai khe borok tong kwchang naiyaui chini borokno sukrunani thangkha hwnkhe chwng borokno nakarya, chwng borokno phiyokya. Chini kwbangma borokni mungwi false case khlaijak. Emon incident, amtwi kunu incident chwng khwnaikha, na chwng media o nukha, chwng na press meet o nukha, na kunu jaga chwng news nukya kho, chwng 9 tarikh o je, mane, chwng 9 tarikh o chini wngkha ekta World Indigenous Day. Bo celebration o se jotono thangjak. Omtwi kunu gothona bo chwng khwnaya kho. Borok omtwi gothona kwrwi jaga o se bo tongo hwnwi silai rok mano hwnwi borok bono romjak horo maichugo. Abono chwng belai khe chajakya wngo, belai khe chwng selengo. Chwng tini bising bono phiyokya hwnkhe chwng kwrak andolon khainai, chwng kwrak majra rwnai chwngbo. Noni bwkhaktwi rogo tabuk tamo nai? Chwng naio o false case no rosadi, o je borok Arm Act rok rwui bono tabuk jail o dai tonmani, obono rosadi, rosaya hwnkhe chwng tinini bisingno chwng oro thana tai chwng oroni kubu kutuliya, chwng bono tlangya se chwng thas thaya. Tamni bagwi wngkha hai khe mamla phinwi rom rwjakha? Tamni hwnkhe bo chini Tipra Motha o bo join khaikha 2-3 din age no, abono borok kasuna bagwi chini borokno chini je choba chwng choli tongmani o choba o kwplai khaya. Chwngno kasuna bagwi, aboni bagwi bono majra berwi romkha. O majra bermano norok jodi case rosaya hwnkhe chwngbo kwrak majrano rom nanai. Chwng warning rwo, o police station je false case swnamani, je Arms Act rok wngkha mani, bono kunu video footage bo kwrwi. Jodi ekta pistol phano mankha hwnkhe, ekta silai phano bo wngkha hwnkhe, manjak hwnkhe, nwng media to tisana nang ble, biko nukya chwng, kaisa phano nukya, borok bo phunuk maya, sida borok abo political game thwng tongo, je politics o tongnai, je o political game thwngnai. এখানে আমাদের এখানে লেফুঙ্গা থানার কেস নাম্বার 28/2022-এ একটা কেস, এখানে যেটা গত ইয়েতে, 9 তারিখ, এই মাসের 9 তারিখে হয়েছিল। এই কেসের কানেকশনে আমি একজনকে পিক আপ করছি। যার কারণে তারা ওই পক্ষ থেকে একটা, যারে গ্রেপ্তার করা হয়েছে, তার পক্ষ থেকে তারা আসছে যে আমার এখানে ডেপুটেশন দিতে। ওরা কি কোনো রাজনীতি কর্মী ছিল? না, রাজনীতি কর্মী তো আমি কইতে পারতাম না, কিন্তু আমরা কেস কানেকশনে, আমরা কেসের ইয়েতে আমরা ইয়ে করছি। আমি রাজনীতি এটা কইতে পারতাম না, কোন রাজনীতি করে এটা। কেস নাম্বার কত? 28/2022। ওনার নাম? ওনার নাম হইছে ভীম কর্মকার। কেন গ্রেপ্তার করা হয়েছে? ওনাকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে যে এই কেসে উনি যুক্ত আছেন এবং এই কেসের মেইন কর্ণধার, যার কারণে ওনাকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। কে করছে কেসটা? কেসটা করছে যার বাড়িতে ভাঙচুর করা হয়েছে, নলিন দেববর্মা নামে, সে কি মালাপতি পাড়ার, উনি কেস করেছেন, যেটা লেম্বুছড়া আউটপোস্টের আন্ডারে, এটা লেফুঙ্গা থানার আন্ডারেই পড়ে, উনি কেস করেছেন। কয়জন নামে কেসটা দিয়েছে? কয়জন? কেসটা দিয়েছেন প্রায় সাত-আট জনের নামে দেওয়া হয়েছে। আপাতত কয়জনে ধরছে? আপাতত আমরা একজনের পিক আপ করছি, বাকিরা এখন ভাগিয়া রয়েছে, যার কারণে আমরা অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হইনি এখন। এখন টিপ্রা মথা কর্মীরা কি বলছে? ওনারা বলছেন যে বাকি যেগুলি আছে এগুলোরে সঠিকভাবে ইনভেস্টিগেশন করার পরে এগুলোকে পিক আপ করার জন্য, উইদাউট ইনভেস্টিগেশন যাতে এফআইআর নামে শুধু না তোলার জন্য আমাকে বলা হয়েছে। Thank you.